Keriç, İslâm Terek ve İçki qasabanıñ sakinleri içün güzel haber, Altın beşik halq teatri sizge yol ala! Seyirciler içün Beş daqqa nefes spektakli taqdim etilecek. Teren manalı tragikomediya ana-babalar ve balalar arasında munasebetler meselesini kötere. Temaşa er bir insannıñ yüreginde iz qaldırır. İsmetniñ balaları babasınıñ cenazesine kelmediler. Şaşılacaq şey. Men deyim ne? Yarın men ölsem, menim ölüm de öyle saipsiz qalıp ketecek. Belli artistlerimiz, Dilâver Sittarov, Seytabla Memetov, Dilâra Acimambetova, Luiza Useinova, Emine Cevdetova, Gülnara Plancıyeva, Alim Ablayev ve Aliye Bekirovanen körüşüvni qaçırmañız, rejissör Bilâl Bilâlov. Keriç şeerinde temaşa iyünniñ 26-sında, saat on yedide şeer medeniyet merkezinde numayış etilecek. İslâm Terek qasabasında ise Beş daqqa nefes iyünniñ 28-inde, saat on sekizde qasabanıñ Drujba medeniyet evinde kösterilecek. İçki qasabasında ise spektaklni iyünniñ otuzında, saat on sekizde qasabanıñ medeniyet evinde körmek mümkün.